Tampek kami lahia tumbuah gadang baraja preman. Bolos sakolah ka Pasa Putiah di hari pakan. Bali nasi podom gondraya makan basamo kawan. Masuak kabun binatang lompek paga kami sabana preman. Pai main teledis basamo-samo Kasmea Taruang. Takumbok Satpol PP kanai buru sampai kanai karuang. Main musik underground baraja nongkrong di Simpang Kangkuang. Tarimo kasih untuak kawan-kawan nan lah mandukuang. Kama baok den ko? Tapi ka gunuang aja. Ka gunuang, ka gunuang, ayo, dingin sangaik kiro eh. Iyo, baa lah dangko lah, bawo meka lah, beka lah, urang ado, anu, angka kandak ni tadi lapau mah. Di tenda, tenda, tenda di ma? Tenda ko? Tenda, tenda. Iyo, tenda. Tenda manga dibawo dang? Awak laki ko taruih je katehnyo. Yo jo alah lalok beko. Lalok awak duduak jago je siang malam eh. Ayo weh, siang je lah dingin, apolagi malam. Manga itu nak baa tu deh. Diamuah ko. Diamuah apo? Lah, diamuah kayak ka lalok ado teh, ayo weh. Taruih je awak katehnyo eh. Taruih sobok kawan ado teh dah. Ah, tu ndak ada. Pantiang ko ado awak bawa, Pak. Iyo. Ah, tapi awak makan awak sahari samalam. Ah, iyo, iyo, iyo. Iko kau nak ado kawan di ateh ko tenda ambiak nak. Tenda masuak je awak ka dalam lai. Iyo, iyo. Lah, langsuang je awak lai. Langsuang ka ateh lai nah. Iyo. Ang gantian lah ko, awak ang ado dingin sangaik surang. Iyo, ado dingin sangaik lo saya. Gantian ka awak, awak ang. Ayo. Kisah awak di ang je taruih tadi lah panek lah sajam lah. Mangko eh, kain ang tu baok. Iyo, gantian eh lah, lah dingin sangaik tu nah. Ayo, eh. Tahan yo tu. Apiak apo tu? Apiak apo tu? Tadi dah masuak malu. Ah, asuih je lai. Aduh. Jukan kemana langkahku ini dalam hidup. Eh, kok sotang, Mai? Kok ado tadi? Malah tingga. Ah, mancaliak senyum itu mah. Ah, iyo, makin kuaik lah mandaki mah tu nak. Awak ni baru ko lah, dia lah baduo, tampuah je baduo tu tu. Hai. Ah, banti lu nah. Ah, makan minum aja lu. Litak apo ya? Iyo, dingin. Beko we lah, tapi nak ado buek litak sangaik tu. Iyo dah. Ah, banti lu nah. Ah, banti siko dulu. Ah, siko dulu. Kak, halo. Minum ke balu ah. Aia. Dingin sangaik aia, wah. Ko kacang ah. Ha, ko roti ah. Roti yo lah. Roti lo buka nak. Pek lah, ado ni yo lah. Iyo, tunggu lah lu ah. Pek lah. Ha. Balah duo lah. Ah, nan balah ko masuakan liak. Masuakan liak beko awak jauah lah an. Tu, antuak dan. Beko, beko bagi sini lah awak banyak jauah lah, 2 hari urang wah ko. Andeh. Ayo, lamo-lamo den siko mah kuruih mah tulang den tingga. Ko anjak kan ya? Baik, anggap lah awak kanyang eh ko urang eh. Ayo. Apa? Dingin mana? Iyo. Kau litak. Roti sakuduang aja. Nah, ado. Beko tibo latih dipupuah lai. Iko awak buka pai lo. Alun tibo dah puncak awak lai. Iko ka banyak deh ko. Banyak beko abih beko tibo latih. Aia beko ka malam lai urang. Ah, inilah. Aia mah banyak lo minum. Ndak, ndak. Senek je lah. Alah, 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 mah. Ado nawi, ah. Banyak bana, mah. Andeh. Baa ko, eh? Simpan lah, lai. Ado yang kau tahu, rin takah ko cek den lalok rumah dia ko. Tisu jan cacak cuma sembarang campak je. Lungkuak masuaklah asuih liak. Iyo, iyo, masuaklah asuih liak. Ko kan ado awak urang ko, awak baa. Ndak ka dalam masuak lai dah ko. Jengkel masuak lai. Iyo, hemat tu mah. Hemat tu kumuah namo urang hemat. Iyo. Masuak se lah ka dalam tu, anu tu. Ah, ko iyo lai. Nah, nah. Ko kajang kateh ini, beko sanjo lah hari kan. Iyo, iyo, kalam lo hari ko lai. Pindah dah. Aduh. Nah, nah. Tanang lah, manumpang wak. Tunjukkan ke mana langkahku ini dalam hidup. Latiah badan tu. Lah, ado balari lah. Jalan santai je. Istirahat santa mah. Kaki panek-panek, aia ndak ado. Paruik litak, okok abih. Ha, namo. Pak, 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 palapak ang. Manga Apak siko? Manga Apak den? Eh, elok manuang-manuang di gunuang tu, Pak. Aden lo ngaja, iduik mati den di gunuang ko, urang adiak den lo. Baru padanang mandaki tu kan. Sorang Apak iko nyo? Eh, batanyo aia putiah nak den baok, sagalo nak ado den baok, okok den nak tabaok den nak. Ha, Apak senior kecek, Pak. Aia putiah nak tabaok kecek Apak doh. Kami nan perdana nah, cukuik alek-alek kami baok, kami baok. Ko, Pak, minum dulu, Pak. Eh, liek dong buah aia. Itu nah, aia putiah tadi tu. Ayo, bahaya lah, Pak. Alah, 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 Pak. Alah, mah. Alah, mah. Baa namo? Jan banyak bana. Sinik-sinik je lah. Iyo. Kami sinik minumnyo. Manga banyak lah. Lagu senior naik deh. Kami 2 hari teh, Pak. Awak tu yo, 2 hari yo. Liek deh, Pak, kau. Roti je sabalah batigo, Pak, kau. Iyo. Apak senior, baa caro Pak tu. Tu, Pak, mangarati dah, Pak. Agiah lah, Pak, roti saketek. Ha. Ko roti, Pak. Ha. Habih tu. Ah, tu. Dari ma, Pak? Apak, dari preman. Preman? Preman ni tahu. Lai. Tu jalan kaki, bakuih kaki je dari preman ka siko, eh. Iyo, bajalan kaki ni. Sia namo, Pak? Sadis. Sadis? Yo. Panggilan? Dis. Dek a, dek a, kawan. Hah? Dek a, kawan, weh. Kaki dalam pijak. Tapi tak. Kira ka manganjal, sorry, kawan. Sia namo? Syaki. Panggilan? Apo tadi? Panggilan ang. Panggilan apo? Panggilan namo ang sia? Namo Amirullah. Tele a ko. Kaki nan sakik tadi, nak namo nan sakik doh. Ha. Ya, jaleh lah. Ha, apak ka ma tu jo apak rencana lai ko? Puncak lai. Puncak. Ha, siriang awak puncak lai, Pak, nah. Mati dia nyo. Puncak ka ma, Pak? Puncak Merpati. Puncak Merpati? Iyo. Puncak Garuda, ya, dah, pulang. Ha, nah, Pak. Nah, nah. Oke, biko kalam lagi, ya kan. Siriang juo lai, nah. Nah, nah. Rancak hari ini, nah. Nah, beko lo. Sabalun awak ka puncak, pemanasan awak lo. Pemanasan apo, Pak? Pemanasan. Ado lo pemanasan, eh? Ado. Senior, senior badan di atur. Habih lah. Duit nak kandak, Pak. Nah. Baa lo mode. Yo, baa lo mode. Lah, kaki. Kaki. Beko ah. Nah, tangan iko ciek. Ciek lai. Ah, bae goyang. Ah. Nah. Bawah ciek. Tu lagi. Goyang lagi. Ah, beko lu, Pak. Baa tu? Ah, kalau kecek amak wak nak takah tu doh, Pak. Baa nyo? Ah, takah ko pamanasannyo, Pak. Ah, kayak ko, ah. Ah, cubo praktek lah. Kang, Pak, tagak deh. Deh, deh. Ah, kaki ka muko ciek. Ka muko? Iyo. Kaki kida? Iyo. Ade. Ah, tangan tagak ko, ah. Mereka. Ya. Ah, goyang lah. Ah, ditukar lai, kaki suok ka muko lai. Kaki suok ka muko lai. Ah, kakak. Ah. Ah, namuah mah itu tu. Baa tu? Ah, baa nyo? Kecek apak ni nak mah itu doh. Ah, baa kecek apak? Kalau nio sehat bana nak mah itu joget doh. Baa nyo? Tu bajoget namo tu, mereka ah, senam ya. Ah. Kita lihat. Lah. Kaki mereka lu gua. Niko. Yo. Ampu siko ah. Ha. Ko ampu lu je lai. Ha. Bayar bajalan ka muko. Ka lakang lu liak. Ah, mereka lai. Ah, alah. Ah, tubuah tu sehat wak raso itu. Ah, kini ka puncak lah nah. Ka puncak lah. Pemanasan ko. Yo. Nah, banyak. Ah, ka puncak lah. Ah. Ko baru segar wak raso ko. Ah, iyo. Nah, nah, nah. Nah, nah. Laki cubo puncak ah. Tibo wak di puncak kiro eh. Tapi baa, caliak lah urang dia tu. Iyo. Urang bawa tenda, awak malinggang ni. Oh iyo, manga awak namo siko nak? Iyo. Tenda nak ado deh. Kamu teh tenda ya surang. Iyo. Ang tu karingkang, boleh tabui tadi. Rancak pulang wak leh. Iko lah tibo di ateh urang batenda, awak jo a ka lalok ko. Tanang-tanang eh lah, siko eh lo duduak. Eh, tanang-tanang eh lai. Manga siko lai. Iyo, kau manga lai tu. Mambaka apo-apo lai siko. Awak makan manggurak lai nah. Ah, nah, ah, itu lai. Untuang hari nak ujan ya, Rau. Ujan ya, di siko je awak ngalai lai. Ya. Nah, cari kayu awak lu. Nah, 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 nah. Iyo, alek-alek nak do do. Kok beko lah bali ko, ah? Tendang tadi mah nyo. Tendang aku. Tendang tadi mah nyo. Pak! Pak, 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 pak. Tarwi lah. Sia namo, Pak? Sadis. Panggilan sia? Dis. Baiklah.